Puila jotono hambai, chini joto tini 12 tarik je tini TISF tai TSF bai je ringjak, tini o je indefinite je road blockage, railway blockage, obno tini success khainai hinwi phainai rok joto lukurokno puila hambai ma yapharo. O tini chini lukurokni bagwino tini chini o je demand, Roman script no Kokborok bai, Kokborok no Roman script ma sinai hinwi je tinini je demand, obno sorkar gosinani baddo ma wngkha. Chwng sorkarno mono sana muchungo, tini jara tini bandh solution yani sanai rok, strike solution yani sanai rok ang tini kaisa message sana muchungo. Tini naidi chwng chini mani kokno chini muchung twi sinani bagwi tini chwng lama ongkharnani baddo ma wngkha. Chwngbo ongkharna muchungya. Phiyaba chwng tini chono tini baddo khaijakha, ebong tini chwng proman jeta chini borok rok chwng jotono naio 99% no, 100% no Roman horop bai je Kokborokno swinani bagwi chwng jotono muchungwi tonglai, obo tini proman. Ebong chini andolon chwng tini one step chwng agawi thang mankha je bwskangni je chini je matric tei higher secondary je exam o Roman horop bai bohaino swi man chinai, obo tini chwng sorkarni pokhe assurance mankha. Chini bubagra tini taisingo Facebook khaile live khai chono sahori rikha. Aboni bagwi chwng tini o bandh no, chwng tini o strike no chwng tini no withdraw khai nana manai nakha, ebong bini assurance chwng mankha, aboni bagwi chwng tini o bandh no withdraw khai nakha. Question hwnkhe ti Bangla bai no phaina amo hai de na? Question bo Roman bai phaina amo. Question at is agini haino tongnani apatoto abo chwng salai tongo bahai khaiman, but chini one step je demand obo chwng motamoti chini je assurance chwng wngwi thangkha. Media friends, thank you. Belai hambai nirokno. Nirok nugwi mankha na chwng miya phro chwng statewide strike dakhokmani in demands of Roman script. Tabok government rok borok declare khaikha, borok chwng chini student rok Roman script bai bo borok answer khaima sinai hwnwi. But chwng TSF chini demand o tong rwnai, question paper bo Roman script o set wngthung hwnwi. Tei chwng bubagra ano call khai hokha, government rok chini khorang khnakha, and bo definitely bo bo je mansak bo kok sanai. Tei chwng TSF bo chini je phan tongsak chwng government no appeal khainai, o je question paper no bo Roman script bai set khaigani bagwi definitely borok wansok thung. Tani omale chini students rok kwbangma Bangla script buchiya tongo, borok amono wansogwi nathung. Boni bagwi chini bwskangni salo public no, students no chwng koinai, nirok omta hai khe tini ni je strike o movement no support khaimani hai bwskangni salo bo teibo support khaidi hwnwi ang nirokno koigo. Boni bagwi nirokni loge, nirokni hamjakma chwng nango, chwng nirokni bagwi ready tongo. Any fight, any rights fight, chwng nirokni bagwi ready tongo. Boni bagwi chwng public students rokno koinai, nirokni support ni bai bwskangni salo bo. Tini Aguli o kwbangma TSF rok dukhu mankha, khorok bwswk dukhu mankha? Ani oro update phaimani hinkhe khoroksa hospitalize wngkha, tabuk bo stable no. Tei khorok bwrwi borok injure wngkha, hinkhe kha khaigwi borok daitino recover wngano hwnwi. But chwng omta hai khe students rok chini movement khai tongo, public rok omono sithwng, chwng chini students rokni bagwi, chini public rokni bagwi chwng twma khai tongo, amo borok nukthung hwnwi ang borokno phunukmani wngkha.